And then igama lam njengoba ndingathi ndizalwa ngumama notata, which ndingazalwa ngumama nomama, ndizalwa ngumama notata. And ndithe ndizalwa nje, sazalwa sabe bayi-5 ekhaya, which is something eyenzekayo sinamaXhosa. You don't awuzalwa umntana ngamisa, funeka babe baninzi khona eTranskei apho ndivela khona. So umama utata wam wenza abantwana abayi-5 umama. Then xa egqiba ukwenza abantwana abayi-5 washiya endlini utata, waresigna from the house. Which is some kind of nangoku. And sikhule umama edla ngokuthi bangaba xa sifuna into andifana le nto yobanga umntelelwa ndingamana abayi-5 gqiba kodwa washiya. Mama, that is not our problem. Come from time but notata, ngale lo ndicelayo ngoku. Then into eyenzekileyo ngexesha sizalwa nje uthe utata wam xa sesibadala walibala something mazangayenza, which azangayenza kum. Xa ebuyayo undibize eTranskei, xa ndifika eTranskei kwathiwa kum uba ngaba ikhona into efuna siyenzileyo, something special. That to my surprise mna. Xa ndifika eTranskei wahlala phantsi athi, I will never forget this day man. Kukhutshwa imenorah blade eziyi-2. Ndaqathula ebusweni before I knew it kuthiwa ndilibhaca ekhaya officially. Kwathiwa ndilibhaca ekhaya ndibuye ebhanki ndinamanxeba guys. Can you imagine usuke eTranskei? For the first thing xa usuke eTranskei ungumXhosa apha eBhayi kuthiwa usuke kwenu, which ndabuya apha eBhayi ndinamanxeba ebusweni. Ndithe ndihamba esitratweni. I remember i-crisis whereby umntu esenogqithela ipresi. Ngoba imvela mfana amanxeba egqoka ugqithela ipresi. Ndakuloo ngxakileyo phela xa ndifika esikolweni guys, noba mhlawumbi ngenza into erongo kuthiwe, oh Thixo wam, yho umntana namanxeba bawam. Khawuvala umlomo manxeba.